KHUNTO husu governu atu taka ofisina iha dalan protokolu sira, tanba la hatudu imajen di'ak. Liuhusi intervensaun polítika iha plenária tersa ne'e, deputada bankada KHUNTO Olinda Guterres propoin ba governu da-sia atu taka ofisina sira iha dalan protokolu Dili laran ba fatin seluk. Tuir Olinda, Dili nu'udar kapitál nasaun nian tenke moos hodi atrai turista. Agora ha'u hakarak halai fila fali ba bengkel motór ne'ebé maka agora iha estrada ninin sira be Dili laran ne'e. Agora ita hakarak ne'e sidade Dili. Dili limpu. Agora limpu ne'e husi ne'ebé? Ne'ebé hanoin, la'ós dehan katak duni sai sira maibé husu ba governu ou ministériu kompetente, atu nune'e bele muda sees sira ne'ebé loke bengkel motór, liuliu bengkel motór ne'e, dudu sees. Ba kotuk fali ka ou buka fatin seluk ne'ebé mak seguru. Tanba iha oin ne'e labele. Suar. Maibé deputada bankada governu Maria Teresa Gusmão hateten, seidauk tempu atu muda ofisina sira iha dalan protokolu sira, wainhira governu seidauk prepara fatin ba sira. Haree husi pontu de vista sidade nia furak, tenke ordena duni, tenke hotu-hotu tau iha ninia fatin, liuliu espasu sira ne'ebé governu nian atu dezenvolve sidade nia furak, ita presiza tetu duni. Ita mós agora atu tama membru ASEAN, sasán sira-ne'e ita tenke haree hotu para fó imajen ba ema sira estranjeiru, membru ASEAN sira ka Europa ka ema sira ne'ebé atu mai haree ita-nia rain, sira haree katak afinál sidade Timor ki'ik maibé ne'e sidade furak. Liuliu iha dalan-dalan sira protokolu, fatin sira ne'ebé públiku ne'ebé ke ita-nia bainaka ka ema sé de'it bele liu loroloron bá mai. Maibé haree husi pontu de vista ekonomia, ha'u hanoin seidauk merese atu bele kasar karik hasai sira ka gusur tiha sira, enkuantu ita seidauk prepara fatin ida ke sufisiente ba sira atu bele halo negósiu. Tuir observasaun GMN, ofisina karreta no motór iha dalan protokolu hahú husi Tasi Tolu to'o Bidau, Dili, hamutuk 10 resin. Agostinho da Costa, GMN.